M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachiwiri pa 15 July, ndipo mpingo ukukondwerera chaka cha Bonaventure Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Eksodo mutu wa 2 ndime ya 1 kulekera 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Felix Ngoma kuchokera ku Our Lady of Mount Carmel Kapiri Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wa lero ukuchokera muthenga wabwino wa Mateyu mutu wa 11 ndime ya 20 kulekezera 24. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Julius Dokowe a St Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku Christ the Redeemer Parish Kapsoya mu Catholic Diocese ya Eldoret mdziko la Kenya. Mawu a Eksodo. Munthu wina wa fuko la Levi anakwatira mkazi wa fuko lomwelo. Mkaziyo anatenga pathupi nabala mwana wamwamuna. Ataona kuti mwanayo ndi wokongola, anamubisa miyezi itatu. Koma mwanayo atafika pa msinkhu woti sangathe kumubisanso, mayiyo anatenga kadengu ka bango nakamata phula. Tsono mwanayo adamuyika m'menemo, nakamubisa kadenguko pakati pa bango lalitali m'madzi pafupi ndi chibumi cha mtsinjewo. Ndipo mlongo wake wa mwanayo adayimirira pafupi namangopenyetsetsa, kuti aone zimene zimuchitikire mwanayo. Nthawi ina mwana wamkazi wa Farao anapita ku mtsinje komweko kukasamba. Iyeyo anali ndi adzakazi ake, ndipo onsewo ankangoyenda m'mbali mwa mtsinje muja. Tsono mwana wa Farao uja adakaona kadengu kaja m'bangomo, natuma mdzakazi wake kuti akakatenge. Atatsekula kadengu kaja adapezamo kamwana kakamuna kakungolira. Mtsikanayo adachita nako chifundo kamwanako, ndipo adati, Kameneka ndi kamwana kachiheberi. Apo mlongo wake wa mwanayo anafunsa kuti, Bwanji ndikuyitanireni mayi wa Chiheberiyo kuti akakulerereni mwanayu? Mwana wa Farao uja anayankha kuti, Chabwino, pita. Mlongo wake anapita nakayitana mayi ake a mwanayo. Tsono mwana wa Farao uja anawuza mayiyo kuti, Mtengeni mwanayo mukandilerere, ine ndidzikulipirani. Motero mayi uja adamtenga mwanayo nakamlera. Mwana uja atakula adakampereka kwa mwana wa Farao, ndipo adasanduka mwana wake ndithu. Mwana wa Farao adamutcha Mose, chifukwa adati, Ndinamuvuwula m'madzi. Tsiku lina Mose atakula ndithu anapita kukacheza kwa anthu a mtundu wake uja, ndipo adaona mmene ankagwiritsira ntchito mowazunza kwambiri. Adaona Mwigupto wina akumenya Mheberi, mmodzi mwa anthu a mtundu wake. Pamenepo Mose atayang'ana uku ndi uku, anaona kuti kulibe anthu, adamupha Mwiguptoyo, nafotsera mtembo wake mu mchenga. Mmawa mwake atabwera, anaona kuti Aheberi awiri akumenyana. Mose adafunsa wolakwayo kuti, N'chifukwa chiyani ukumenya mnzako? Iye uja adafunsa Mose kuti, Kodi ndani adakuyika kuti uzitilamula ndi kutiweruza? Kodi ukufuna kundipha monga muja unaphera Mwigupto uja?" Pamenepo Mose anachita mantha kwambiri naganiza mu mtima mwake kuti, "Ha, anthu akudziwa zimene ndinachita zija." Tsono Farao atamva, anayesetsa kuti aphe Mose. Koma Mose adathawa nakakhala ku dziko la Midiyani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawiyo Yesu adayamba kudzudzula midzi imene iye adayichitira zamphamvu zochuluka. Adayidzudzula chifukwa anthu ake anali osatembenuka mtima. Adati, "Uli ndi tsoka iwe Korazini! Uli ndi tsoka iwe Betsaida! Chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa inu achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzithira phulusa, kuonetsa kuti atembenukadi mtima. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kaperenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo a anthu akufa. Chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa iwe achikhala zidachitikira mSodomu, bwenzi mzindawo udakalipo mpaka lero. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomu koposa polanga iwe." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo anga okondeka mwa Ambuye, salimo lathu la lero, pemphero lakulirira chithandizo cha Mulungu, likunena kuti, "Ndamira mthope lozama, mmene mulibe popondamo polimba. Ndalowa m'madzi ozama, ndipo mafunde andimiza." Kodi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tikakumana ndi mavuto, timalirira yani? Nkhawa zathu timapereka kwa ndani? Misozi yathu timauza ndani kuti ayipukute? Mitima yathu yolemedwa timamupempha ndani kuti ayithunzitse, kuti tipeze mpumulo ndi bata? Nkhani imene tinayiyamba kale ya ana a Israeli kubwera kwa mfumu imene sidamudziwe Yosefe, idayamba kuwachitira nkhanza ana a Israeli, mpakana kuyika lamulo lakuti mwana wina aliyense wamwamuna wobadwa kwa anthu a mtundu wa Chiheberi amafunika kuti aphedwe, cholinga chofuna kuchepetsa mtundu wa ana a Israeli kuti asamachulukane, kuti atheretu onse. Koma Mulungu ndi Mulungu, anapanga njira, inde kudzera m'mavuto omwewo, zimene tamva kuti mayi wake atabereka mwana mwamuna, mwana analioneka bwino ndipo sadakakondwa kumupha. Ngakhale ife makolo, kuti ngakhale mwana wanu sakuoneka bwino, timamusungabe chifukwa timadziwa kuti ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Koma ilo lidali lamulo la mfumu la ku Igupto kuti mwana mwamuna asamasungidwe. Ndipo pa nzeru imene anapanga, mpakana tikutha kuona kuti mwana ameneyu analeredwa ngati mwana wopangidwa adopt ndi mayi wake yemwe. Kenako anakampereka kwa mwana wamkazi wa Farao, analeredwa mnyumba ya Farao. Komanso tamva mavuto amene anthu anali kumana nawo, kuzunzidwa pogwira ntchito, ndi pamene Mose akupita kukaona anthu a mtundu wake, adaona nkhanza ndipo adayesera kumuthandiza munthu wa mtundu wake. Mmawa mwake nayenso atapitanso, anaonano uja anapulumutsidwa uja akuchitira nkhanza munthu wa mtundu wake. Pomufunsa uja, m'malo moti mwina apepese, akambirane zithe, anayamba kumukumba Mose kuti, "Kodi iwe adakuyika wotilamulira ndi ndani? Kani kufuna undichite zija unamuchita mu Igupto uja?" Zinthu zidayipa mpakana Musa adathawa mpakana kupita ku dziko la Midiyani. Chifukwa ndinafunsafunso kuti, kodi tikakhala m'mavuto timalirira kwa yani? Pena tikazolowera mavuto timakanika kusintha, timaona kuti mavuto ndiye moyo. Tikamalira zakuponderezedwa timayiwala kuti kuponderezedwa ndi nkhanza, nafenso timapondereza anzathu ndipo sitifuna kudzudzulidwa. Nchifukwa chake Ambuye Yesu akutikumbutsa komanso akutichenjeza. Pa zabwino zimene tachitiridwa timathokoza bwanji? Pa zabwino zimene ife tachitiridwa timagawana nawo zabwinozo, kapena zimangokhala ndi ife aeni ake ndipo osachita kanthu? Zili ngati mwampatsa mnzanu mphatso ya chovala chabwino, basi mnzanuja mwina chovala sakuchivalanso kapena akumavala kamakalima kumunda, inu mungamve bwanji? Nchifukwa chake Ambuye Yesu akuwakumbutsa anthu a ku midzi ya Korazini komanso ku Betsaida, kumene iwo anachitako ntchito zambiri zamphamvu zachipulumutso koma anthu osatembenuka mtima. Ndakuwapatsa chitsanzo kuti zimenezi zidakachitika ku madera monga a Tiro ndi Sidoni, chifukwa awa anali madera achikunja amene sadalandire uthenga wabwino, amene adalibe mwayi woti alandireko uthenga wabwino. Zidakafika kumeneko zidakakhala pabwino. Tikayang'ana ku dziko kwathu kuno, dziko labwino, madzi, nyanja tili nayo, nthaka tili nayo, mtendere ulipo, nanga nchifukwa chani tidakalibe pa umphawi? Kumeneku nkusayamika pa mphatso zimene Ambuye Mulungu anatidalitsa nazo. Chuma cha Malawi ndi chokwanira kufikira munthu wina aliyense. Uthenga umene umalalikidwa tsiku ndi tsiku, ndi angati timawumva nkuwugwiritsa ntchito m'moyo mwathu? Mipingo ndi ambiri ku Malawi, matchalichi ndi ambiri ku Malawi kuposa zipatala, kuposa masukulu. Kodi zikutithandiza chani moyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Ndi zimene Ambuye Yesu akutifunsa. Kuchikhala kuti uthenga umenewu unalalikidwa kwina, anthuwotu adakamvera, adakakhala anthu aumodzi, anthu achikondi, anthu ololerana, anthu okhala pamodzi, ogwira ntchito pamodzi. Koma tsoka kwa ife, uthenga udafika, kuwala kudafika, koma sitikutha kudzigwiritsa ntchito. Chinanso chimene Ambuye Yesu akutikumbutsa, kudzikweza. Mwina nditi maudindo timene nato kuntchito, kumphakati, m'mamidzimu, zimatipangitsa enafe kudziona opambana kuposa anzathu. Ambuye Yesu akuti, "Muganiza kuti mudzakwezedwa kufika kumwamba ngati? Ayi, mudzatsitsidwa mpaka kumalo a anthu akufa." Choncho abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, zonse zimene tili nazo ndi mphatso zochokera kwa Mulungu zimene zikufunika kuti tidzigwiritse ntchito pofalitsa uthenga wabwino kuti anzathu nawo apeze chipulumutso. Ntchito imene tili nayo, tiyeni tiyigwire bwino ntchito molimbikira, ndipo phindu lake tithandize nalo kutukula miyoyo yathu, kutukula mabanja athu, kutukula madera athu komanso kutukula dziko lathu. Mphamvu za ulamuliro zimene tili nazo, ntchito yake sikuzunzira anthu ayi, koma kuwateteza anthu kuti bata ndi mtendere zipitirire mdziko muno. Zimenezi zifunikira kukhala ndi atsogoleri amaso mphenya. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.